Kota Tegal, viral rekaman video kebakaran kapal, yang diunggah akun proksi di media sosial grup Facebook komunitas warga Tegal, 8 menit lalu, sekira pukul 4:09, menjelang subuh, Jumat, 27 Desember 2024. Dari tayangan akun tersebut nampak 2 video dan 1 buah tangkapan gambar atau foto kondisi situasi kapal yang terbakar. Informasi sementara diketahui kebakaran terjadi di sebuah pelabuhan timur Kota Tegal. Hingga saat ini kami masih menunggu kabar terbaru dan terus memantau aktivitas informasi yang ada di medsos.